Hi, I'm George Politis. Please follow my page. We will paint Xenofontos Monastery. It is located on the west side of Mount Athos on the seafront. It is dedicated to Saint George. Mount Athos has 20 monasteries. It is a holy and spiritual center for Orthodox Christians. Je peindrai le monastère de Xenophon. Il est construit en bord de mer et dédié à Saint George. Il y a 20 monastères à Mount Athos, un centre spirituel pour les chrétiens. I will be using Skoda brushes. These are my favorite ones. Skoda Versatile number 10 and from the travel set number 2 and number 6. J'utiliserai le pinceau Skoda, je le préfère. Skoda Versatile numéro 2, 6 et 10. Paper, Ars 300 grams cold pressed. Ars 300 grams grain fin. First, I wet the paper. Je mouille le papier. I start with the sky, wet and wet. Phthalo blue, turquoise. I use gravity to let the paint flow here and there. Je commence par le ciel. J'utilise phthalo bleu, turquoise, mouillé sur mouillé. J'utilise la gravité quelquefois. I start painting a first layer in the background buildings. I use quinacridone gold and osirid gold, plus some burnt sienna in some areas. Après, je commence avec les bâtiments du fond. J'utilise quinacridone gold, osirid gold, et quelquefois sienna brûlée dans quelque part. I am very careful with the edges. Sometimes I turn the board to have greater control. Je fais attention avec le board. Quelquefois, je tourne le papier. I lay in some darker areas, like the roof, or some areas in shades. Je peins quelque part plus foncé, comme le toit, et quelques ombres. Of course, still many layers more to come. J'utiliserai plusieurs couches après. I'm mostly using burnt sienna, some moon glow, and hematite. J'utilise plutôt sienna brûlée, un peu de moon glow ou hématite.
Going deeper in values, darker, with hematite, moon glow, piemontite genuine, and a little bit of Mayan dark blue. Forms are created with positive or negative painting. Et ensuite, encore plus foncé couleur, hematite, piemontite, moon glow, Mayan dark bleu. Maintenant, les formes sortent. Je peins quelquefois en négatif. The same colors, playing with the values. I believe it is not the color that matters so much, it is mostly the values. I will use, of course, more layers later to achieve the dark colors that I need. La grande entrance, j'utilise les mêmes couleurs. Je joue avec les valeurs. Je pense que plutôt ce sont les valeurs qui sont les plus importantes. J'utiliserai plusieurs couches pour avoir les foncées couleurs que je voudrais. Thank you.
the windows and some details. Les fenêtres et quelques détails. Stronger contrasts, darker colors, to suggest the light. Je fais le contraste plus fort pour suggérer la lumière et pour faire quelques formes sortir. Sometimes I lift color selectively, like here, to suggest some details. Quelquefois, j'enlève les couleurs pour suggérer quelques détails. Details all around the painting, like the windows and shadows. I introduce some blue reflections using lunar blue, Mayan dark blue, and sometimes phthalo blue, turquoise, in order to suggest the reflections from the sky. Je continue avec des détails partout, fenêtres, ombres. J'utilise quelques bleus maintenant pour suggérer les réflexions qui viennent du ciel. Thank you.
some red accents in the gate using Mayan orange, Venetian red, and a touch of Piemontite. Quelques accents de rouge sur l'entrance. J'utilise Mayan orange, Venetian red, rouge, et un peu de Piemontite. Parts in front of the entrance are Mayan orange, quinacridone gold and red, and for the shadows a little bit of Mayan dark blue and moon glow. Quand je peins les parts qui sont rouges, j'utilise Mayan orange, quinacridone gold, rouge, et pour les ombres, Mayan dark blue et moon glow. Thank you.
dark foreground building at left and the small wall near it. These provide enough contrast to bring the viewer's eye to the area of the gate. Je peins les bâtiments à gauche, très foncé. Ensuite, les petits murs tout proches. Ça me donne le contraste nécessaire pour faire les spectateurs voir vers l'entrance. I will be ready to start collaging paper and then paint on top of the collaged paper with watercolor. Quand c'est fini, je commencerai à faire du collage avec du papier et après je peindrai sur le collage avec l'aquarelle. Going to collage and then paint with watercolor on top. Ensuite, faire du collage et peindre avec l'aquarelle. Next video, collage and watercolor. Please like and follow the page to get the updates. Thank you. Merci beaucoup.